Using ke kakedaralung banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming behitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ningig pampo, ning anak ang po ning banal na Espiritu. Amen. Kapatad, anti mo ang anak na ningwa na induta mo, makatipon tarap ning makapagmalang larawan na ban parangalan tayo at manalangin para kinge ganaganang kailangan tamo. Uli na ninge tamat ang panganak, aduan tamo po yung pakalulot kapatawaran nining Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod may yung dibinong anak mo, banat busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bi. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo, mo may katapilan ning may labas sa panahon, kailingwan mi iting mata sa dangalan, may kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluan mo kami, bibiyebye ke sana kapilan man, ang timong tunay anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatung tilpakan mo, iya chat mo, gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panwalu mo, kesa induming malam, saupan mo kami, hanggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatung tilpakan mo, iya chat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang
lang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamalan na induning alang hanggang sao, manibat king krus, Jesus binyen na kake kami, ban maging indumi, ikay maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indo, manglugod mo kem balikdani kaming ke kang anak, ngayon nga duwan ming ke kang sao, king hanggang kailangan mi, lalong lalo na. Inya nga tso kapaketi king yato, kaluguran na indo, biriyan mong dinake ka king kasakitan na ning ke kang anak, ulining sikanan mong ibat king kayang kasalpantayanan, ampon ka panaligan, king lugod ning igpa, ning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburian, agyange mo atalos. Ikamiman natin kayang krus, ampon ka pagsubukan, paminsan-minsan may bugna kayang misaldak, akapibabatan, lusok mimpa kamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan, at kapanaligan king Diyos, ipaganaka mo kay kami ngalangpat na, ing lugod ning Diyos kay kami. King pakibatano nganding panalangin mi, kimbagi anong makananulang lusok makakayap kay kami. Pasiknangan mo la ring puso mi, ba nadalami ang krus, antimo yung dibinong anak mo. Saupan mo kayong makatalos, king nino mandara kay king krus ng Kristo, alang salang dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Lusok kapakamala na indo, nangisipan mila rin kay kayong pigagap, mo pabusta ning kalingwan ming kailangan ding aliwa, maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kami ngaya pusanda ka, kabang manalangin kami para karing kay kayong kapagnasan, at para karing kapagnasan daring at tsuketi makipagnobena. Pagamwa mo mikeka kay kayong indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit tampong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at dingalang kapanintunan, pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansay kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik no king Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming mangilag king kasalanan na mi kawani ke kami, kingig pangatsubanwa, at kimbalang metong at metong ke kami. King mit mong kapanaligan ke ka, bibili ming sarili mi lalam ning mantuning mapanlwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indumi nga lang hanggang sawop, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sana yung sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilan man. At may kalugod la, antimonong makanano yung lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apay ni bala na karela nin Diyos. Ibiyarasan ng parati karela, ingalimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Saupon mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan ding anak, banluguran dalat igalang ampon pamintuan din karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala rin kaya nakan ngeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan. Ban gawan ming kekeng dake. Kanita maging santungan ning kaya kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale. Antimo yung sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika yung kaya kaming uliran. Saupan mo kami, bandago laldo-aldo yung tunay ming lugod king Diyos, at karing para ming tao. Ban kanita, yung katuliran na pon kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Kaya duwanan king indo ning hanggang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kay king indo ning hanggang sao, Ipanalangin mo ikeng kami. makasalanan mamasa kami keko. Malagodayin do, saupan mo kami. Ban magsaya kami kambe mo king pamagtagumpe ng Kristo, king kasalanan at kamatayan. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo, karinganggang tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Banal doldo, lalo kami maging kawangis ng Isus, antimoy ka. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalo, bantimoy kay kang anak Jesus.
Malugod sa upan mo kami. Ban pitakutan mi pangabating na nimpa makipagkaluguran mi king Dios. Kabang kaba, paulan ning kasalanan na yemi sinisyan. Malugod sa upan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulot kapatawan, Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod sa upan mo kami. Bana talos mi kinging Dios magsalita kay kami, karing mga palyari king biyemi aldoldo. Malugod sa upan mo kami. Banal doldo, manalangin kami king mitnong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod sa upan mo kami. Bana talos mi ngulaganin pamanyam baking Dios, sabi-abe king Eucharistia. Malugod sa upan mo kami. Banda guling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugod sa upan mo kami. Bani galang milaring katawan miyanting santungan ng Espiritu Santo. Malugod sa upan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. Malugod sa upan mo kami. Bana pakilala min dangalanin pa magobro, kapamilatanin pa manyapat mi karing mismong obrami, king nit mong sipagan at kalawsan na loob. Malugod sa upan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kay kami. Malugod sa upan mo kami. Bana kilala ming dewa kanan pa magdulap king sarili ming kapakanan nga tinamang mapeperwisyo karingaliwa. Malugod sa upan mo kami. Ban gonyat kami para king matulid a pami palaganap, king pibandyanan niting yato. Malugod sa upan mo kami. Bani dake milaringaliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugod sa upan mo kami. Ban tanggapan ming kay kang katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapatapaman yuyo. Malugod sa upan mo kami. Banim banala espiritu tayranet pasik na nga ning santo papa, ding obisbo ang ponding pari. Malugod sa upan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakal bokasyones king pamagpari at biye religyoso. Malugod sa upan mo kami. Ban nadalami yung belon at lugod kang Kristo, karetang e pamakibalo kayo. Malugod sa upan mo kami. Ban king nanumang atutuklasan data papalto kaya panding tao, balo ming kilalanan kingin Diyos yung makiupaya kay kami, ampon king sabla. Malugod sa upan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinaning igpangatsubanwa. Malugod sa upan mo kami. Ban kanita mate kaming atsuking kapayapan, at pamikikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod sa upan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi, king biye, uli ning kapanaligan mi king ginung sinubling mebye. Malugod sa upan mo kami. Banding kapatad ming mayang una biye, agad na lang medakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod sa upan mo kami. Banala Maria, sa upan mo kami karing kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan na balayanin Diyos. Manano na sanang may payabot ngan kaya kami ingalang ang gamong sao. Ginubinye may Maria kay kami, ban maging induming makatalagang sumawog kay kami, king balang penandit. Ibiye mo kay kaming grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kay kailangan. Amen. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, induning Diyos, induning Santa Iglesia, indura ka na mga langanggang saw, ngayoning may ngapnula king lugod kay karing puso mi, tatagulaling ming sarili miking kalinis-linisan mong puso. Ban kanita maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi. Ampong katapatan karing pangakong gawa mi niyang may binyag kami. Tatagulaling milake karing kay kaming puso at kaisipan. Ban kanita kapilan mandaptan ming kaburyaning igpangatsubanwa. Tatagulaling mi kay kaying biyemi. Banaluguran mi ang laling Diyos at mi biye kami para king sarili minune para kang Kristo ng anak mo, at banakit miyan suywan karing paraming tao. Kapamilatan iting mapakambabaming dapat apa magtagulaling, malugudayin do ning alanggang sao. Ipangako minguliran da kaking biyemi, ikang ganap pa Kristiyano, ban kanito, kimpa magtagulaling mikeka, king biyat kamatayan, akayabe min dibinong anak mo, manggaman kapilan. Amen. Induning Diyos, nanumoy ngaduan mo, aliwaing
bandining yatu, yaning tulang kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, i Jesus aban di mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me inganak mo, anong loko mi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginoong Jesucristo, tunay at yuking kasantusan-tusan na Eucharistia. Sa sambanda ka, may tulaya ingig pa. King iya ampon ika may kametong kayo. At king kapamilatan mo, pagikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalob mo kaya kami ing grasyang tunay at kapasalamatan, para ka rin hanggang dapat ningig pa, para kaya kami. Laos kesa na loob magsalbat ka rin kasalanan mi. At layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ay ngalang hanggang pa, para king kalam ning biye. Lelangan na yung sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan dagol ning lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miya ingig pa, ing tinubod na kaya kami bilang peka maragol diling tandaning kayang lugod. Bani kabos na kami at inganggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami ing mismong indo mo. Ban maging indo mi ang alangagang sao, manano na sanang ding da kalakalam, at inggap mi ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakakalulo ng Diyos, ang pongking alanganga ng sao, ning malugod mingindo. Daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburyan ng Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, Igpa, Anak at Espiritu Santo, miyabiying dangalan at ligaya, ampon kapasalamatan, ang gaking alananga. Amen. Panalangin para ka ring masakit. Ginoong Jesucristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kay kaming kalungkutan, bani pakit mong masala kay kami, ingulaganan ning kainan at kapibabataning tao. Malugod mong pakiramdaman din kekeng panalangin para ka ring masakit. Ipagkalob mo, ing deta sana hanggang ating kapanandaman pauli ning sakit, akilara raking makabilang lakaring may pili, ayawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo laking kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Panalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilataning mistero ning kamatayan, at pangasubli ng mebe ning bugtong mga anak, depat mo yung pamanat busking ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag meeting misteryo, king sakramento ning Eucharistia, saupan mo kami banda gulalang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
And blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Lagyo ning igpampo, ning anak, ang po ning banal na Espiritu. Amen. Maya pagat panapon po. Kaniting banal na misa, betala po ka rin kaya katang panalangin. Yung kapasalamatan na nimbalaya na ning Maya Papastul. Lalong-lalo na, Isita Celis, Erwin Dizon, Diding Ibanez, Rosalie Chodoro, Noel Tapnyo, Mr. and Mrs. Hector, Escoto, Kambera po rin karelang pamilya. Para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, Mr. and Mrs. Benjamin Montañez, Kambera po rin karelang pamilya. Birthday blessings para kay Marian Castro, Gloria Hulao, Rowena Ocampo. Para king quick recovery ng Andre Louis Pineda, Angelica Bisnar, Marieta de la Cruz. Complete healing ng Jeline Ocampo. Para king kaladwara ni Clemente, Rafaela Teresita, king karelang death anniversary. Para king 40 days ng Maria Corazon. King alang hanggang kapay na wandaring kaladwada di Leonor, Noli Senior, Edwin, Christian, Yolanda, Teopilo, Daisy, June, Rodolfo, Salvacion, Bonifacio, Lai, Aurora, Crispin, Javier, Armando, Avelino, Mateo, Alfredo, at Esther Deirit Rafer. Talakad tamo po. Antipona para king pamagmula. Munta kayo Kenny, kayong pepanwana ng igpako. Munta ko Kenny, at tanggapan niyeng kayarian, amisadya para ke kayo, iba't paking pangalalang ningyato. King lagyo ng ipam, poning anak, kumponing Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kay kayo. At kay kan timurin. Kapatada biyabe, tamo kipapagdebusyon, king Nuana Birhen Maria, ning induning alanan nagang saup, kaniting kay katang kapag masusyaning misa, at syuta mo po, king kapat ng aldo, ning oktaba, ning Paskwa, king pangabay, pamanyubli ng Mebye. Yabe tala po, king kay katang panalangin, metong po kareng Bayoko, Hatinina o Campo, king kayang aldo kay Baitan, ating metong kareng kapatad ng ima, Ati Esther, minuli na king ipa. Batangan pong maging karapat dapat sa siyang talapamo at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Ginuing ya tumaglapo yaking kekang kayapan, ginuu pakalulu. Ginoong pakalulu. Ginui kain tuturo ke kami kapamilatan daring kasulatan at ting kekang dapat, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginui kaing mamatad ke kami king belwan takot at lugod king Dios, ginu pakalulu. Ginoong pakalulu. Ing Dios sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biela nangga. Amen. Ligaya king Dios, king kakatas-katasan, At king yato kapayapan karing taong maya papilubluban. Pupurienda ka, parangalanda ka, sasambanda ka, paligayanda ka, pasalamatan da ka, paulining maulamong ligaya. Ginong Diyos, sarining banwa, Diyos sigpang mayupaya, Ginoo nakabugtong Esokristo. Ginong Diyos, kordero ning Diyos, anak ningig pa, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Ikang milalako king kasalanan ning yato,
tanggapan mo yung dalangin mi. Ikang makaluklok wananing pakaluluan mo kami. Uling ikang bukod kasantusan-tusan, ikang bukod Ginoo, ikang bukod kakatas-katasan Yesu Kristo, kagum ning banal na Espiritu, king ligaya ning Dios sigpa. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, kaniting taimtim a pami sulusulu, babia mo kaya kaming tula ning pamanalala, king pamanyubli ng mebya Kristo, papunta king bayong biye. Kaniting tula ning banwahan ming pamagmasusi, miyatad sana kaya kami, ing tula ning biye alananga. Itingan po adwan mi king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, amabibiyet magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat ding apostol. Misa na aldo, papuntala king templo, ri Pedro at Juan. Alas 3 na naning gat panapon kanita. Oras para king pamanalangin. King lele na ning pasbul aw sandang pasbul amasanting, ating metong ataong lumpu. Katutubo na ing pangalumpu na. Daralare aldo king lele na niting pasbol ban magpalemos karing taong lulub king templo. Inyang ikit na lang ni lulub di Pedro at Juan, menyawad yang limos karela. Linawe reng marat na di Pedro at Juan at ngara, lumawe ka kaya kami. Linawe na la, panayan ng atin lang ibekeya. Dapot nga nang migsalitang Pedro, ala kong bitasang pera, dapot di nanda ka king atsukanako, king lagyo ng Hesu Kristo ning Nazaret, lumakad ka. Kanita inabot ning Pedro ing gamat na at sopat ning tinalakad. Kanita mo rin mirinan lang sikanan ding bitis na at bukong-bukong. Mi palundagya, ikwa ng may katalakad at may gumpisayang linakad. Kay ba't tikyan na lang linob kin templo, nga na nang lumakad, nga na nang lundag, pupuri at pasalamat king Diyos. Ikit dering sabla king lalakad ya, at pabiya kapuryan king Diyos. Akilala ra, king ya ing taong sadyang makaluklok, magpalimos king lele ning pasbol amasanting ning templo. May nga pamulalala at may ngasdan, era abot isipan, nung makananuyang kinayap. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Dios. dalit apakibat, ing yato mitmuya king ganakaning Ginoo. Ingyato mitmoya king ganakaning Ginoo. Omunye kayong kapasalamatan king Ginoo, maus kayo king lagyo na, sablang kayang depatan karing tao kaya kong sabihan, magkanta kayo para king Ginoo, pagkantayeng kapuryan, ibali tayo imakapagmulala ng depatan. Ingyato mitmoya king ganakaning Ginoo. Tumula kayo uli ning banal ng lagyo, bustan lang tumula ring sablang sasamba king Ginoo. Panintunan niya ing Ginoo at ing sikanan na, ing pamagdulap king Ginoo, eyo sana kakalingwan. Ingyato mitmoya king ganakaning Ginoo. O lahi ng Abraham at alasuyo na, o anak ng Jacob a pinili ning Ginoo, ing Ginoo yung kaya katang Diyos, ding kautusan na para king mabilog ayatula. Ingyato mitmoya king ganakaning Ginoo. Ene kakalingwan ditman ing kayang kasunduan, ing pangako karing libo-libong lahi, ing kasunduan agewana kang Abraham, ing pengako na kang Isaak, deti tuparan nalangan. Ingyato mitmoya king ganakaning Ginoo. Parangalantaya po'y mayap a balita. Aleluya, aleluya. Itiya ing aldo at tinatag ning Ginoo, sukat ng tumula at magsaya. Aleluya.
ing ginumanatili kay kayo. at kekan timurin. Pamamasa kay Maya Pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. King Aldo muring ita, di nga dua karing alagad papunta laking baryong ausandang Emmaus. At inyang 11 kilometro dayo malibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablang bage, milyari, kabang mipagsalitala at mikukutnangan, linapit kay Jesus at may kiyagnan niya karela. Ikit de, dapot ere bitasang akilala. Kitna na lang Jesus, naning pipagsalitan niyo kabang dalan. Tinok nang la, mitmulang lungkot, nga nakang Jesus ning metong amilagyan Cleopas. Ikayo namong dili karing manok nangan Jerusalem, inge makibalo karing bagay kay iba't pamong may palyari ka rin. Nga nang kinutang, nanong bagay? Peki ba't da, ring bagay may nga palyari kang Jesus ning Nazaret. Ing propetang mayupaya king dapat tatamanog king harapaning Diyos at ding sablang tao. Dinimandare ding kay kaming pekapunding pari at ding makatwanan ning balen ban miyatulan kamatayan at pepapakure king krus. Yapa naman ing asahan ming magligtas king Israel. Subali pa kanita, iti yaning katlungaldo manibatid niyang milyarita. May biglal kami, king belita ring mapila na babaying kaya bemi, mintala ka king kutkutan ng dingaba kamarano na teredis na ning bangkena. Migbalik la at sasabyan da, king may nakit la kanong anghel, as sinabi, king mabyeya, i Jesus. Mintala naman king kutkutan ding mapila na kaya bemi at makanyan pin ing disnanda, dapat erya naman ikit i Jesus. Kanita sinabi ng Jesus karela, kapurolyo naman ay isip, hanggang ngayon papaniwala ning sablang inula na ring propeta. Ewari kailangan king Kristo dumalan niya king sablang bagay iti, bayo ya lungub king kayariana. At selese ng Jesus karela ing masasabi karing sablang kasulatan tungkol kaya. Madibat karing libro ng Moises at karing kasulatan daring sablang propeta. Miraras na la king baryong karelang pupuntalan at pepawagan ng Jesus king isundo na pa ing pamaglakad na. Dapat pinigil de ngara, tuki na kayo pamupuke kami, lalbog ningaldo at daralumdum na. Inya tinukiyang sinalangi karela. Inyang kasuluran king pamangan, kinang wayang tinapi at pepasalamat ya king Diyos, at pemiraso ning tinapi at binili binyene karela. Mi buklat lamata at akilala ra king yapala, i Jesus. Dapot biglayang may wala, king panimanmanda. Ngara king metong at metong, inya pala, bala mo milalablab katapuso kabang paksabya na kataking dalan at lilinawa na laki kata ring kasulatan. Kanita mo rin linakad la at migbalik Jerusalem. Disnanda lang makatipon ding 11 metong at dingaliwa pang kayabera asasabing tutuyaping sinubling mebye ing Ginoo. Pepakit ya kang Simon. Belita daring adwa katao ing milyari kabang dalan at nung makanano rin nga kilala ing Ginoo, inyang pemirasone ing tinape. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayap pagat panapon po kaya kaungan, May pagat panapon po. bala mo po natural kay katamo. Pinoy na Pinoy. Pota po nga ting kangigit keng dala nakakilala mo, agad mo mong kutang, no kamunta, nga mo. Nung karengalo ang kultura siguro gadang sabyan, pakyalam mo, ngara kay ka. Wari kay katamo po at ng kanaturalitan po, putang ikit may keng dalan, no kamunta, nga mo. O kaya neng kay obvious na,
Akakit na nerugong magdaladalang rosaryo, magdaladalang belo, at kaybat malatiyay tang kayang bag, mabangluya, kaybat makapiblas siyang masalese, nasabihan na, simba ka ta, nga na. O kaya mas obvious pa rin kay asalubong meketa, magdaladalhan ng basket, malengki ka, nga mo, nang kay po, yung paring mataba, tinyang katarasan nang kay datang kadamonyosan, nang kay po kay mumalub ko, makibat ko, potang sabihan dang, among, no kamunta, nampakyalam bungak sa kaya. pero siyempre kaya mong isip ko itane po, kaya nang kay, among, no ka magbanda kanyan, ngarang sumabi, nang kay may bugong pakibat, o na may kisawe, puri pakyalaman, nga karela. Pero itapin po siguro parte na naning kultura, tamo, yapin itang potang sabihan mong, no kamunta, ne po. Kaluguran kong kapatad, it's a way of saying hello eh. Wala mo, it's a greeting mo kay katamo. Naning kay may pakaili kay, no kamunta nga na, karin nga na, nga na, may kaintindi la. No kamunta, keta nga na, nga na, may kawani no kanta. Kay ba tinaman may kaintindi po. Kaluguran kong kapatid, kaya ning ebanghelyong dimdam tangin, kuwadang may salubong ay may yagnan, kayang pamaglakad. May nga rin mo, may pangutang la naman, no kamunta, po. Naning what's within you, naning at suking pilubluban mo, anyapin din nga duwang alagad, apapunta maus, wala mo pinor out dangan, bilos dangan, ingay gana-gana, hey papudim dam, o ining panamdaman da, king ingkarelang ginu, ing tutukyan dang maestro, ita pinakure king krus, wala mo bilos dangan, ingay gana-ganang kabigwan, king biera, itang karelang frustrations, detangay gana-ganang yapam naman ning asahan ming magligtas, king balen ming Israel. Ngeni, alana, tambala mo, may gisan, ingay gana-gana. Dening taong bigong areni, tatakas na la. Paluwal na la, king Jerusalem, paluwal na la, king misyon na, ning ginuat munta na la Emmaus. Kaluguran kong kapataon sa familia, reware, ngeni king kabilyan tamo, malamu mo, we are pouring out everything. Tambala mo yan, itay-ita muna na naman po, uli makabawal no naman duguring makatwa, makabawal no naman ding anak po, bandang tauli, ang ganamo keng live stream pasibayo, bala mo at tsuta mo keng karalumduman pasibayo, at daratang ketang puntong kabigwan na, ingat tsu, keng pilubluban tamo. Pero sana kalupa na ning ginu, ing panagkat na rin ng adwang alagad, yung lalakad la pa, sisilim na, didiretso na pa sana ng Yesusing lakad na, Ginoo, salangi ka pa, ngara. No kamunta, salangi ka pa. Kalagatan niyan daramdaman yan, po. Kareng makatwa kanita po tang atuan dala. Oy, yana, salangi ka pa. Haragad yung paluban pa king karelang pibale-bale. Yan mo naman yung panagkat na rin ng aduang alagad, king Ginoo, salangi ka pa. At niya sinalangi ya, kanita ne po pemiraso yung tinape. Kanita la po mi buklat akaisipan na ingkayabe da all the while is Jesus. Ing Ginong Jesus yung kayabe dang lalakad king dalan ang yampang ketang kabigwan adaranasan da. Kaluguran kong kapatid kaniting misa, sana king pamamirasong tinape, akilala tamo mo naman na ingapong ginupasa lang yan tayo, king bietamo. And then we will realize that all throughout the duration of this pandemic, man may wala ingapong ginu at suya mo siping tamo. Pero pasalang yan tayo, king puso tamo, king bietamo, panmilablab la pasibayo rin puso tamo, king sigasig, king sikanan lub. Biglayang may wala Jesus nga na ning ebanghelyo. Pero tunay aping may wala, aliya. Kasi at tune karela. Di kasi kanan lang lub, namuntaking Emmaus, doon magbalik la Jerusalem. Abayan dala rin kayabe ang alagad at arapanda ing misyon. The same is true. Kay ba't nasana ning Eucharistia ngayon kay ba't ning pamirasong tinapi, lumwalta kem pisamba na ini, may nga rin sabyan tamo, biglayang may walay Jesus. Pero alya, at tune kasi kay katamo. Mabiene kay katamo,
bidinan tasan ng panibayong lablab king puso tamo, ing sigasig at nitmong kapanwalan at kasalpantayanan marap kaniting hamon na niting pandemya nga iti. Amen. Amen. King kaligayan ning Paskong pangasubling mebye, manalangin tamo kaluguran kong kapatad, king ipa, ame karamdam king panigapuning kayang anak para karing sablang tao. Katangan pong manalangin, Ginu, kilala rakasa, king pamamirasong tinape. Ginoo, kilala rakasa, kimpa mamirasong tinapi. Para ka ring magmalasakit, kimbalayang Kristiyano. Banmit mong si pagandang agampanan, ingker lang katungkulan, apig katiwala na karela, ning maya papastol, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, kilala rakasa, kimpa mamirasong tinapi. Para king meto yato, ban makinabang ya, king kapayapan, ang manibatan kang Kristo, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, kilala rakasa, kimpa mamirasong tinapi. Para ka ring kapatad tamong mibabata, king kasakitan. Baning karelang kabilyan, miras kinligayang ena asamsan, ning ninuman, kapilan man, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, kilala rakasa, kimpa mamirasong tinapi. Para kay katamong makatipon, kaniting kapag masusyan, ban maging tunetang talapatutong anting matibing kapanaligan, king pangasulang mebye Kristo, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, kilala rakasa, kimpa mamirasong tinapi. Tanggapan na sa ning Diyos, ing kapasalamatan tamungan. Iyulino sana, king kayarian ng maligaya, ring kapatad taong mayaw na bye, ipanalangin tala, king Ginoo. Ginoo, kilala rakasa, kimpa mamirasong tinapi. Ngeni, adwan tamo po, ing saritang kapagnasan. Ipaming mayupaya, balo mo ing miyayaliwang pibabatan ding tao king kasalukuyan. Pakiramdaman mo sa ing kayadwanan ding kay kamanigapu at ibiyemo ing nadwan ning manalig mong komunidad. King kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pipuri ka ginong Diyos, king meto sikluba ulining kekang kaya pantinggap ning tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalading tao, para kaya magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap miya nga lakayang pangmikeka halakay bat king ubas, at pipagalaning tao para kaya magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon matanggap la arapaning Diyos simpang mayupayang tutu. Tanggapan ni saning Ginoo ting daon karinggamat mo. Ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kay katamoy kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang tanggapan me sa iting sakripisyo ning kay kaming pangayatbos at ipagkalubme kay kami ing kaligtasan daring kaladwamit katawan. Itingan po aduan me king kapamilatan ng Kristong Ginumi.
Amen. Ing ginumanatili ke kayo. At kekan Yak timurin. na yorem pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa Dios king alananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Pupurian da kaking lubos maragulatula kaniting aldoning Paskwa. Inyang i Kristo meging sakripisyo Paskwal miya. Ya ing tunay kordero amilalako king kasalanan ning yato. King kayang kamatayan sinintang na ing kaming kamatayan. King pamadjubli ng mebye, babalik na ing kaming bye. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kang ligaya. Layon makyabe king alangtok ng dang pamamye kapurian kay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mit mo yung banwa at ingyato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan. Mapalad ya yung daratang king lagyuning Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, hulinita pagparalampumi pabanalan mo sare tingayin, kingambun ning kekang espiritu ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwana ing tinape, at kabang pasalamatan na kapiraso ne at binyene karingke ang disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan at kananye iting kanakong katawan amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo binyene karingkeyang alagad nga na kuanan niya iti ikongan at minum ko kaniti iti yung kalis ning kanakong daya ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mo, linupig mo yung kamatayan mi. King pangasubli mong mebye, sibli mo yung biyemi. Ginong Yesus, datang kang maligaya ke kami. Iniangyaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, darawon miya keka o ginu, ing tinape ning bieting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato ba ni ganap me king lugod. Muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke keng Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metodtud na kambening kapanayan king pangasubling miye at ding sablang meyango na biye, amenalig king ke kang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mipakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening wana Virgen Maria induning Dios.
kambe ng San Jose, ingmal ng esposo, rinwa na apostoles, at ding sablang santo sa may matula keka, king keka baning panahon. Layon po riyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, o Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kaing sablang dangalan at ligaya manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapo king panalangin at tiruna ning Ginong Jesus. Igpami ayat subanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mipamintwa ning lub mo ket isuli pantibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo ke kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami ring sala mi keka, anting pamatawad mi karing mi kasala ke kami, mga mo ke paisawul king tukso, nunay ikabus mo kami king marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miya ing nuwa na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling ke kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babyeku kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing Ginong sinubling mebye, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan, kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiye mo kay kaming kapayapan. Niyo'y kordero ning Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ning yatun, wan laring mayawos king apuna ning kordero. Ginoo e kumatampang tanggap keko, dapot igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ang katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ng gaking biye alanangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatad mi nga tsuking karelang pibale-bale, na may katanggap king banala komunyon, abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual apa makinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka, dapot pauli na ningening penandit erakat atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y pain tulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambila na tingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang dakal a kasakitan ke kami, at me kamate na karing dakal la tao. Adwan mi ngeni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me ke kaming makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat kim pangakalat no. Ipanalangin mi laring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salilamo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. Ating gawan da, iti makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili da, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan detang mayango na biye, pagkala mo kaya kami, ingrasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayran mo kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilataning ginong Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Musa na pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Birhen Maria, kekaing Diyos penibala ning anak ng bugtong, kekay Maria binili na yung kapanaligano, kambe mo'y Kristo mi katawan niyang tao, Nuana Jose, ke kami mo naman, ipakit mo yung metong kang ipa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Antipona, di nga lagad akilala rin Ginong Jesus, king pamamiraso, king tinape, aleluya. Manalangin tamo. Oy paming malugod, itig pa makisulumi king sakramento ning kaya kang anak,
Ang wana kesana king matuaming biye pamikasala at gawa na kaming bayo mong lelangan. Itingan po adwan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya kan timurin. Tumula ka o reynaning banwa. Alleluia. Pauli na ning karapat dapat kang mibait ang tingging kasno. Alleluia. Ipanalangin mo kay King Diyos. Alleluia. Magsaya ka at tumula o Birhen Maria. Alleluia. Manalangin tamo. O Diyos, aking uli ning pangasubli ng mebye, ning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, pigkalob mo pong pepatulan ning mabilog ayato, apakirasan mi naman sanang nabangnan, ing ligaya ning bielang kapupusan, king kapamilatan ng Birhen Maria ng Induna, king uli na namang Yesu Kristong ginumi. Yanasa. Ligaya king igpampon, king anakampon, king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggamang king alanangga. Amen. Ligaya king igpampon, king anakampon, king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggamang king alanangga. Amen. Ligaya king igpampon, king anakampon, king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggamang king alanangga. Amen. Bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang meron kaya kong familia, kilagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umenta na king kapayapan. Salamat King Diyos. May- Alleluia. Alleluia. May pagatpanapon po.